Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqulu da'iyan wa mutadharri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala, "Idza ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Al-hadis aw kama qal, amma ba'du. Hadratil masyayikh, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, langkong-langkong ajunan Al-Fadil Kiai Zainuddin Bakri, sè abdhina sanget amolja'aghi tor hormadhi, ajunan Kiai Haji Ahmad Mujibur Rahman, Kiai Ahmad Fauzi Sabadri, sareng sadhâjâ para kiai, para ghuru, para lora, sampon mè-samè bâdâ è attas musholla, sè abdhina sadhâjâ sanget amolja'aghi tor hormadhi. Tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa Tamburu Raja, sareng sadhâjâ jajaran po-seppo kampong sè laèn, langkong jhughân ka'dinto bâdâ Bapak Kepala Dhisa dhâri Batu Bai Tèmor, Bapak Ahmad, sareng sadhâjâ rombongan dhâri bhisan lakè', sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi tor hormadhi. Ajunan Bapak, hadirin muslimin, èbhu hadirat muslimat, la-bhâlâ, tatangghâ, onjhângan pencipta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ kaulâ ajunan sadhâjâ papangghiyân è sèyang mangkèn kènto dhâddhi sabâb palantara kaangghuy sè madâpa' sampè' madâpa' dâ' ka ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kaulâ ajunan ta' ghung-tangghung dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya, langkong-langkong salamet ghu'-lagghu' bilâ palèman dâ' ajunan Allah. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sohibil hajah, sohibil farah was surur, tuan rumah Bapak Haji Siwar sareng Ibu Amsia sakalowarga, sareng tarètan Amrin sareng Ibu Mardiyah sakalowarga, sadukaliggus sareng ana' duwâ' sè èsalameddhi sèyang mangkèn, èngghi kènto Salman Al-Farisi sareng Amnatus Zakiyah binti Amrin, mandhâr moghâ sareng Allah èdhâddhiyâghiyâ jhudhuwân pas è dhunnya bân akhèrat, barokah omorra, barokah èlmona, barokah rejhekkèna, mandhâr moghâ sareng Allah èparèngana rejhekkè na' poto sholihin was sholihat. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. È pagi samangkèn kaulâ bân ajunan èkasokanè sareng Allah, along-polong è tempat sè molja, dâlem acara sè sanget molja, èngghi kènto acara pernikahan sè ka'dimma kaulâ bân ajunan samangkèn kènto tarètan bi' Allah samè èparèngè tello' parkara sè sanget jâ-molja, tarètan. Padâ bân sè èparèngaghi ka towan roma samangkèn kènto. Kaulâ ajunan hadir samangkèn kènto narèma onḍhânganna Pa' Amrin Haji Siwar, sami sareng sè èparèngaghi Allah ḍâ' towan roma. Ponapa sè èparèngaghi Allah ka towan roma? Sè padâ bân sè èparèngaghi ḍâ' dhân kaulâ ajunan tello' hal sè sanget jâ-moljâ. Èngghi nomer sèttong, kaulâ ajunan ngaollè bhâkal èparèngè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan èparèngè kabellasna Allah. Sè terakhir, sè palèng èrep-arep kaulâ ajunan èparèngè sareng Allah ridhoèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tello' hal kènto sè sanget jâ-moljâ. Pertama, pangaporana Allah. Pasèra sè ta' bangga mon ollè pangaporana Allah? Salaèn ḍâri ngajhina panjhennengngan hadir samangkèn mantan ka'ḍinto, kaulâ ajunan bhâkal ollè pangaporana Allah. Amin, Allahumma. Sampèyan laèn polè ḍâggi' ḍing marè ngajhi palèman. Ponapa? "Qumu maghfuran lakum." Malaèkat madhâbu ka kaulâ ajunan sadhâjâ, "Yu', jâgâ bâ'na kabbhi ḍâlem kabâḍâ'ân ollè pangaporana Ghustè Allah." Amin, Allahumma. Nèka sè pangajhina laèn mangkèn hadir, Pak. Tong, duwâ', bhâkal ollè rahmatta kanèserranèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabellasân Allah. Sè nomer duwâ', ngaollè ridhoèpon Ghustè Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn tanda tanya, sih. Anapa kaulâ bân ajunan jhâ' ta' noro' abhândhâ? Sè abhândhâ Amrin nèka. Sè abhândhâ Haji Siwar. Ko' kaulâ ajunan paḍâ ollè, paḍâ bân sè èparèngaghi ka towan roma? Karna kaulâ ajunan samangkèn paḍâ bangga, paḍâ nyaksè'è, paḍâ bhunga, paḍâ poko' polana na'-kana' sè duwâ' nèka lèbât neng aturan-aturan Ghustè Allah. Alhamdulillah. Ra-kèra, ra-kèra, tarètan. Mon bâḍâ tatangghâ, tal sapora. Mon bâḍâ tatangghâ cerobu, ta' lèbât pernikahan, pas apolong rèng lakè' bân rèng binè' ta' lèbât pernikahan. Ra-kèra kaulâ bân ajunan mèlo bâjângngan apa enten, Pak? Kan èngghi, Pak, èngghi. Nèka mèlo bâjângngan, sakacamatan. Bânnè karo sakalèbunan, sakacamatan viral kabhâr luar biasa. Jhâ' tambhuna jhâ', wa' la ḍâ' iyâ. Palang ta' palang? Nèka gara-gara ta' lèbât pernikahan. La orèng sè lèbât pernikahan kaulâ ajunan, tatangghâ, kabbhi mèlo ro'omma, mèlo sennengnga. Nèka lagghu' tarètan mon pangèḍing kabhâr, ngèabâsaghi pasèra? Ama Aminah, Amna nèka bân Salman Al-Farisi, aton-tonton becca obun, kan ro' bhunga kaulâ ajunan. Alhamdulillah, kabecca'an ècapo' ngaraè, Pak. Ta' èngghi? Noro' bhunga. Lah, justru karena bangga noro' bhunga, noro' senneng ka'ḍinto, bahkan sami-sami noro' adu'aaghi mandhâr mantan duwâ' èdhâddhiyâghi mantan sè barokah, bhunga barokah, sossa barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini ya, sè pas ollè kaulâ ajunan, ollè rahmat Allah, paḍâ bân sè bâgi Amrin ka'ḍinto. Ollè pangaporana Allah. Pas nomer duwâ', kaulâ ajunan bi' Allah èparèngè kabellasânna Allah. Pasèra orèng sè ta' parlo kabellasânna Allah? Pasèra orèng sè ta' parlo kanèserranna Allah? Mangkana kaulâ bân sampèyan bi' Rasulullah èdhâbuwi, bâkal dhâbuna Rasulullah, "Ummati ummatun marhumah." Tang ommat nè ommat sè èkanèserrè bi' Allah. Amin, Allahumma. Tang ommat nè ommat sè èkanèserrè bi' Allah. Èkanèserrè kadhi ponapa? Oh, mon sè laèn ta' èkanèserrè, yâ, karo ommat Muhammad malolo. Paḍâ, Pa', paḍâ èkanèserrè. Coma laèn nèserra Allah ka ommat Muhammad bân ka ommat sè laèn-laèn, Pa'. Èpalaèn sareng Allah èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Conto, è bâkto Rasulullah sè sèdhâ'â, terakhir nèpon, Pa'. Rasulullah katamoyan malaikat Azrail, malaikat maut. Rabu ka Rasulullah, parèksanè bi' Rasulullah, "Azrail, am ji'ta za'iran am qabidha?" Sampèyan rabu ḍâ' ka'ḍinto, ponapa kèng kerrong ka jhân kaulâ, ponapa kèng nyabudhâ bâdân kaulâ? Ca'èpon Rasulullah. Malaikat Azrail, malaikat maut langsung ajâwâb, "Duwâ' kaparlowan kènto Muhammad. Sè partama, jhân kaulâ kèng silaturahmi kerrong ḍâ' ajunan. Sè nomer duwâ', jhân ghulâ èkon-pakon Allah. Manabi èidinin ca'èpon Allah, ghulâ manabi èidinin bi' ajunan, jhân ghulâ èpakon nyabut nyabâna ajunan. Kèng mon ta' èidini ca'èpon Allah, kaulâ èpakon molè coma-coma saos. Bhâghus rembhâghân nèka, Pak. Nah, nyabutta nyabâ rembhâk ghâllu. Mon èidini dân ghulâ èpakon nyabut nyabâ, kèng mon ta' èidini dân ghulâ èpakon molè coma-coma saos. Ra-kèra rèng Bajur nè bâdâ sè sanèka, Pak. Kor ta' matè budin kandhângnga ontong, tarètan. Masya Allah. Ponapa nolak Rasulullah, bhunten. Coma ca'èpon Rasulullah, "Èngghi Azrail kèng mangkèn dhimèn ngantos rabuna Malaèkat Jibril." Sakejjhâ' Malaèkat Jibril rabu, tarètan, ka ajunan Rasulullah. Ponapa ca'èpon Rasulullah parèng onèng, "Jibril, ka'dinto Azrail ampon siap rabu, siap sè nyabutta nyabâ dân ghulâ." Jibril, manabi dân ghulâ matè kadhi ponapa kabhâr ka'dinto? Malaèkat Jibril langsung ajâwâb, "Muhammad, samangkèn molaè langngè' kapèng ttong sampè' langngè' kapèng pètto', sadhâjâ malaèkat bân bidadari assop abhâris ngambâ' errohna panjhennengngan." Ponapa ca'èpon Rasulullah, "Jibril, panèka ta' rèng sè ka dân ghulâ. Ghulâ sè atanya kabhâr sè onto' ommat dân ghulâ. Mon kaulâ matè kadhi ponapa kabhârrâ ommat dân ghulâ, Jibril?" Malaèkat Jibril langsung, "Pak Muhammad, salam dari Allah. Ca'èpon Allah, ommatta panjhennengngan kor sempat atobhât sabellunna matè, zaman sataon, èsapora'a dhusana ca'èpon Allah." Amin, Allahumma. Tapè ponapa respon Rasulullah? Jâwâb Rasulullah, "Jibril, sataon ka ommat ghulâ lanjhâng ghâllu, Jibril." Bi' Allah èberri' jangka sataon, Pak. Rasulullah ajâwâb, "Sataon ka ommat ghulâ lanjhâng ghâllu, Jibril." Malaèkat Jibril langsung mator ka Allah, "Ya Rabbi, Pangèran, lanjhâng ghâllu èko mon sataon." Langsung tarèma sareng Allah, "Ya Jibril, kabâlâ ka Muhammad. Ommatta Muhammad kor sempat atobhât sabellunna matè, zaman sabulân bi' sèngko' èsapora'a dhusana, Jibril." Allahumma, dâri sataon ghâgghâr ka sabulân. Mator Malaèkat Jibril, "Muhammad, ca'èpon Allah, ommatta panjhennengngan kor sempat atobhât sabellunna matè, zaman sabulân, dhusana èsapora'a ca'èpon Allah." Ponapa jâwâbbhâ Rasulullah? "Jibril, sabulân ka ommat ghulâ lanjhâng ghâllu, Jibril." Mator polè Malaèkat Jibril, "Ya Allah, ya Rabbi Pangèran, lanjhâng ghâllu èko mon sabulân." Langsung tarèma sareng, "Iyâ Jibril, kabâlâ ka Muhammad, iyâ, ommatta Muhammad kor sempat atobhât sabellunna matè, zaman saarè samalem, bi' engko' dhusana èsapora'a, Jibril." Alhamdulillah. Bi' sataon ghâgghâr ka saarè samalem, Pak. Bayangkan, torè nè, ya. Sè perjuang nèka, non? Rasulullah. Akhirnya mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah Muhammad, ommatta panjhennengngan kor sempat atobhât sabellunna matè, zaman saarè samalem, dhusana èsapora'a ca'èpon Allah." Napa jâwâb Rasulullah? "Jibril, saarè samalem ka ommat ghulâ lanjhâng, saarè samalem ghi' lanjhâng ghâllu, Pak." Mangkèn tanda tanya, nyat. Napa kèng ta' totodus Rasulullah ka Allah? Jâ' dâri sataon sampè' ka saarè samalem ghi' lanjhâng. Bânnè kèng ta' totodus, mon todus celleng molos, Pak. Mè' sampè' saka'ènto apa-napa? Dâri èman, nèser, èsto, dâ' dân kaulâ ajunan sabâgâi ommat, tako' ta' salamet neng alam akhir. Akhir mator Malaèkat Jibril, "Ya Allah." Respon dâri Allah, "Iyâ Jibril, kabâlâ yâ ka Muhammad, ommatta Muhammad kor sempat atobhât sabellunna matè, ma lam yugharghir, kor nyabâna ghi' ta' nglerker è gherrungnga, bi' sèngko' èsapora'a, Jibril." Amin, Allahumma. Kor ghi' ta' nglerker, Pak. Nèka ummatun marhumah, ommat sè èkanèserrè sareng Allah. Mangkana kaulâ bân ajunan jhâ' jhubâ' sangka. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' su'udzon. Mon bâdâ orèng bâri' alako ma'siyat, mangkèn matè. Jhâ' bâca sè bâri', Pak. Kan orèng kadhâng mènta saksè, Pak. Parsaksèyan, saksè'èn, Pak. Nèka orèng sè matè nè matè bhâghus èngghi, Pak. Matè bhâghus, matè la ilaha illallah èngghi, Pak. Matè Islam iman. Orèng kadhâng rèpot. Dâ'remma sè nyaksè'èna? Jhâ' bâri' ghi' temmo asèlla bi' engko' è dissa rowa. Bâri' kongang malem atobhât, Pak. Alhamdulillah. Kongang malem atobhât. Bâri'-bâri' ka malem sampè' ka mangkèn matè, lanjhâng dâri bâri'. Mon èkorban kèto semalam yugharghir. Allahumma shalli ala Muhammad. Coma sè dhâddhi tanda tanya ka kaulâ ajunan, tako' ta' èberri' kasempatan atobhât bi' Allah. Nèka lho. Tako' ta' èberri' kasempatan atobhât, tarètan. Mon ghi' èberri' kasempatan atobhât, luar biasa, Pak. Èngghi? Tako' para-para bâjâ rajâ dusan pas tetep ra' kana cempa', cowet pas matè, apa ka pola rèya? Apa ka pola? Bilâ sè atobhât? Èngghi mon ghi' lè-olèyan ta' lèncak 3 jam, satengnga arè, saarè, saarè, lebbi-lebbi 3 bulân, lebbi-lebbi sataon, ghi' sempat rajâ atobhât ka Ghustè Allah. Mangkana kaulâ sampèyan mon tatangghâ bâdâ sakè' abit 5 bulân sampè' sataon, tèghâl jhâ' ngoca' bâ'-jubâ', Pak. Adhu, èsèksaè ta' lèncak bi' Allah èko. Dhi, ayo ana' èberri' ghering bi' Allah. Kèng èkanèserrè bi' Ghustè Allah. Lah, kaulâ bân ajunan towa kèto, kèng èkanèserrè bi' Allah, Pak. Èpatowa, dhing la towa, mata la ta' patè tajem abâsna tèngghi. Ngabâssaghi orèng acangka, Pak. Acangka. Dhing janto'an polè sakonè' pon la ta' paddhâng jhâ' raddhin bân jubâ', Pak. La dhâ-padhâ. Aghâ' jâng-bâjângan kabbhi. Nèka bâdâ hikmatta kabbhi. Anapa kaulâ bân sampèyan malè enga'? Nèka peringatan dâri Allah, abâ' malè atobhât ka Ghustè. Jhâ' abâ' nèka sakejjhâ' aghi' bhâkal matè. Maka sadhâjâ parlo kabellasânna Allah. Amin. Allahumma. Tarètan sami molja sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mangkana, Amna, Salman Al-Farisi, bâ'ân, Cong, kaontongan tadâ' kabhunga'an dhunnya akhèrat kecuali èlmo sè manfaat bân pangatako' ka Ghustè Allah. Arè Salman, kèngaè Salman, yâ. Arè cekka' tolèsan Ibu Nyanyar è langghâr, wa. Bân mon tao cabis ka Ibu Nyanyar, cekka' bâdâ tolèsan, tarètan Ibu Nyanyar. Tolèsanna kè seppo ngara lambâ'. Tadâ' kabhunga'an bân kaontongan dhunnya akhèrat kecuali èlmo sè manfaat bân pangatako' ka Ghustè Allah. Ka'dinto nomer sèttongnga kabhunga'an. Mangkana kèngaè kaulâ marè mator pan-saponapan kalè bâliyân, napa sih? Èngghi kènto abinè kènto parèntana Ghustè Allah. Marè ngabâlâ kaulâ ka Salman bâktona pernikahan dibâlin Salman, pernikahan anèka rè, Cong, atas nama parèntana Ghustè Allah. Karena parèntana Allah abinè bân jhâ' nyimpang dâri aturan-aturan Allah. Allah sabâ' nomer sèttong. Mon la Allah sabâ' nomer sèttong, pastè, Pak, pastè, Pak. Pastè tennang odi' ka'dinto. Èngghi? Pastè. Mon la Allah sabâ' nomer sèttong, sè laèn sabâ' nomer duwâ', pastè aodi'ân kènto dâlem kabâdâ'ân soghi tennang. Dâlem kabâdâ'ân ta' andi' tennang. Dâlem kabâdâ'ân malarat tennang. Ana' Allah èsabâ' nomer sèttong. Napa dhâsarra? "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Kèngaè kalabân adzikir ka Allah, tennang apa bânnya'-bânnya' atè. Lagi pagi? Tennang. Jhâ' nyimpang dâri jhâlân Allah. Kèng mon nora'anna tarètan sapora, mon nora'anna soghi, ghâmpang pèssè, bânnya' pèssè, bânnya' orèng andi' pèssè ta' nyaman neng-enneng, Pak. Ta' èngghi? Ta' jamin pèssè kènto. Sapora, sapora, tarètan. Makè bânnya' pèssè, bânnya' manossa kènto ta' pernah ècompong dhibi'. Neng è roma karo ghuludhughân rèken polisi, Pak. Èngghi. Polisi èkowa, Pak. Padahal è roma. Dhu polisi dâmma, to. Arapa mè' ta' tennang? Ta' tennang arapa? Allah èsabâ' nomer pan-bârâmpan kènto. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu. Pana polè ghu'-lagghu' è akhèrat, Pak. È akhèrat dhunnya kènto ta' èberri' kasennengngan ka kaulâ bân sampèyan. Pas ta' kabbhi, non. Orèng sè bânnya' dhunnyana lebbi-lebbi pas cerrè', wallahi kabbhi kasta, Pak. Anapa? Dhunnya kènto bânnè aropa emmas ghu'-lagghu', Pak. Roma theng-ghântheng pèssè nya'-bânnya' bânnè aropa emmas sè èkasennengngè, tapè pana aropa bhâthang, Pak. Bâceng luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. È akhèrat. Dhunnya kaulâ ajunan sadhâjâ nè, mon èghibâ cerrè' la. Laèn mon dhunnya èghibâ lambâ' bânnè dhunnya akhèrat, kan? Èngghi. Kadhâng orèng mon kadhung cerrè' makè tamoy, "Aku cè' towan bhumma, Pak." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyarè amal, Pak." "Tadâ' orèng ngaè, wa." Dhâddhi sè ngoca' rè kan din-dâdin, yâ. Èngghi, Pak, èngghi. Apa-apa bâtamu ngoca' tadâ' orèng, padahal bân dhibi' orèng apa? Dumi cerrè'-cerrè' ghâllu. Èngghi, dhunnya ka'dinto dâpa' ka alam akhèrat merupakan bhâthang sè bhâceng. Ka'dinto nabâng ka orèng apa? Buru orèng ka'dinto. Buru dâri bhâceng, buru, tarètan. Terros nabâng. Akhèrra tanya'aghi bâlâ. Mè' buru, bân. Bhâceng ka'dinto sapa? Jârèya sè tabâng bân lambâ' polè è dhunnya, yâ. Bân dâlâ ta' abhâjâng, ta' apasa, dâlâ amoso bân tatangghâ. Ghârâ-ghârâ jiyâ dhunnyana bâ'na, yâ. Subhanallah. Dhunnya nèka, tarètan. Rèkan ghellâ' mator, tadâ' kabhunga'an dhunnya akhèrat kecuali ilmu sè manfaat bân tako' ka Ghustè Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana Salman, kènga'è, kènga'è. Bâdâ dimma bhâi, Cong, bân. Bâdâ è dâjâ, è bâjur, sènga' lè, sholatta, sènga', sholatta. Bâdâ è lao', sholatta, Cong, sholatta, Cong. Sholatta. Bân mon terro tennanga, Cong. Terro tennanga apolong bân binè. Amna, terro tennanga apolong bân lakè. Lèbât sholat. Sholatta, sholatta. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan, kèto sè nomer 2 bhâkal ollèya rahmat kanèserranèpon Ghustè Allah. Sè nomer 3 bhâkal èparèngè bi' Allah kaulâ ajunan sabâb hadir kamantan kèto ridhona Ghustè Allah. Ridha. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Apal kabbhi ta' ghi, Pak? Karna èbâca è bulân Ramadan, kan? Tarawih nèka. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika. Ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ajunan Tuhan ridhaka, dâ' karidhona ajunan. Ridhona ajunan. Masya Allah, tarètan. Saamponna dhâbuna ulama, tèmbhângan amal saampon èpapaddhâng bi' Allah. Tèmbhânganna amal kènto padâ bân tèmbhânganna emmas, Pak. Manjheng è tengnga, malang è attas, pas bâdâ bâthok duwâ'. Bâthok amal bhâghus, bâthok amal jhubâ'. Kènto saampon èpaddhâng kènto malaèkat acerrèng, Pak. Mator ka Allah, "Amal apa sèra, Pangèran, sè bisa mossa'è bâthok panèka? Amal apa sèra, Pangèran, sè bisa mossa'è bâthok panèka, Ghustè?" Anapa? Karna bâthok sè rajâ kènto, bâthok amal, saampon èbukka' bi' Allah Ta'ala, lebbi rajâ bân langngè' bân bhumè kènto, tarètan. Bâthok salajâna kènto. Kènto kennengnganna amal bhâghus, kènto kennengnganna amal jhubâ'. Sehingga malaèkat mator, "Amal apa sèra sè bisa mossa'è bâthok panèka, ya Allah?" Malaèkat molar, tarètan. Tapè dhâbuna Allah, "Nang-tennang, ènthèng," dhâbuna Allah. Mon terro mossa'na jiyâ malaèkat, dâ' polè amal sè ikhlas, Pak. Amal nè'-kènè' padâ bin-bighina korma, tapè ikhlas, bisa mokka'è, bisa mossa'è ka bâthok bhâghus, jârèya malaèkat. Amal nè'-kènè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ikhlas. Amal nè'-kènè', amal kènè', kèng ikhlas karena Allah, bisa memenangkan amal sè rajâ, tapè ta' ikhlas. Dâ' lampat sè ta' ikhlas, kan? Mangkana kadhâng-kadhâng orèng kènto, napa sih? Kenapa? Duwâ' orèng nyabâ amal polana sakonè' sè nilai. Amal, amal, Pak, amal. 1000 rupiah èontallaghi. 500 rupiah èontallaghi. Kadhâng orèng kènto ngoca', "Bârâmpa?" "500." Jhâ' nyabâ sakalè ra mon karo gung-tanggung. Kan sènto, Pak. Bân dhibi' ta' nyabâ, to. Orèng sè ngoca' ka'dinto, Pak, bhâghusân makè 100 bhâghusân sè nyabâ, Pak. Sala ta' nyabâ karo alang-alang, la jhâ' nyabâ ra mon karo gung-tanggung. Kan itu kan sèttong pangghempèsan sè luar biasa, kan. Tèngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana kaulâ bân sampèyan nyothok. Sala la ta' aberri' amal, nyothok ka orèng. Bhâghus, ya engko' ta' andi' sè nyabâ. Bâdâ kèng èketan ta' èsabâ, Pak. Enjâ' ta' èsabâ. Ah, rajâ ghâllu. Sè lebur nyabâ kèto mon 100, 500, 1000 bisa. Mon 5000 ghi' ghâ'-ghâ'ân kèto. Arassa rajâ ghâllu. Napa polè pas 50? Dhâddhi nyabâ' amal walaupun sakonè' lebbi bhâghus ètèmbhâng sè ta' nyabâ'. Ana, la pola kènto ikhlas. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi amal bighina korma sèttong, aghâ bighina korma, tapè ikhlas, bisa mossa'èn bâthok nèka, tarètan. Bâthok amal bhâghus. Sè lebbi rajâ bân langngè' bân bhumè kènto ikhlas. Ponapa ikhlas? Amal kèng karana Allah. Adâ' polè nè, adâ' tojjhuwân laèn. Amal kèng karana Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana kèng, kaulâ ghellâ' mator, masalah nèka abinè kènto atas nama kon-pakonna Ghustè Allah. Jhâ' adhâsar napso, Salman, yâ. Jhâ' adhâsar, mon bâdâ apa-apa, sènga' jhâ' bur-lebur nokolan binèna, Man, kèng Aiman. Sènga' rèng lakè' nèka bânnè kor Salman malolo bân sè sem-lasem rè, to. Tèngghi paghi. Jhâ' leburan nokol binèna, sènga' jhâ' kajâ nèka. Makè ngoso' adâ' remma, Man, kèng Ai. Anapa? Rèng lakè' nè coma ghun andi' ora', tarètan. Mennang ora' sè nèka. Mon èsoro alako ta' bisa, tarètan. Nga' nèndhâ lakona binè ta' bisa. Èngghi, Pak, ghi? Ta' bisa, Pak. Rèng lakè' coma, iyâ, rèng lakè', Pak. Ar-rijalu qawwamuna 'alal, imam rèng lakè' kènto. Mangkana sè atos ribâna bi' rèng binè' kènto rèng lakè', kan? Èngghi? Kèng mon lako, tarètan, ta' bâbâ ka rèng binè', Pak. Ta' bâbâ, jâ. Ponapa lakona binè'? Ngandung 9 bulân 10 arè. Rembi' taro'na nyabâ, odi' koi mamatè. Tello', nyosoèn 2 taon. Ayo, jungjung tanang sè sapa sè bângalè? Ta' bisa, kan? Èngghi. Alhamdulillah, ta'. Pon. Rèng binè' nèka bânnè dugas sè èlakonè, Pak. Pompong bâdâ Salman, yâ. Èngghi, Pak, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng binè' walaupun bânnè dugas sè èlakonè. Mangkana rèng lakè' dâ' polè pabânnya' ridho, pabânnya' mator sakalangkong ka rèng binè'. Amin, Allahumma. Napa lakon rèng binè'? Torè. Nèka dugas rèng binè'. Ngandung 9 bulân 10 arè. Rembi' taro'na nyabâ, odi' koi mamatè. Tello', nyosoèn 2 taon. Polè, bânnya' lakon rèng lakè' kala' rèng binè'. Napa? Torè, sapora, atana'. Atana' ngembhân ana'. Nèka bânnè lakon rèng binè', Pak. Bânnè nèka lakon rèng lakè' nèka. Nyosoè, bânnè lakon rèng binè'. Lakon rèng lakè'. È kamma sè soso, majâr. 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 Sadhâjâ nèka bânnè lakon rèng atana'. Bânnè lakon rèng binè' kènto. Sadhâjâ nèka lakon rèng lakè'. Ponapa lakon rèng binè'? Rèng binè' nèka sèttong, Pak, coma dugas wajib nèka. Napa dugas rèng binè'? Neng-enneng è attas ranjang, è lem salambu. Lakona aca'-maca', cè'-meccè'. Persiapan tako' èkaparlo lakè. Nèka dugas nèka, Pak. Alhamdulillah. Lah, samangkèn nèka dugas pokok nèka, lho. Lah, samangkèn, Salman ta' langkong. Karena rèng binè' rèya lakon rèng lakè' sè kala', èngghi. Lakon rèng lakè' sè kala'. Napa? Atana' rèng binè'. Ngembhân ana' rèng binè', nyosoèn rèng binè', ngèlaè ana' orèng binè', ngellonè orèng binè', kabbhi orèng binè'. Mangkana, mon rèng binè' bâdâ sala, jhâ' pas maèn kol-tokolan. Kènga'è jasana rèng binè'. Èngghi? Alhamdulillah. Rèng binè' ngandung 9 bulân 10 arè. Rèng lakè' ta' ro'-noro' rè, Pak. Cokop matoro' malolo. Marè matoro' onjhur, ta' harus ngurus, yâ, ta' harus ngurus. Ètanya'aghi omor ana' ta' tao rèng lakè' rè, Pak. Omor bârâmpa ana'na sampèyan? Ta' onèng, Kèyaè. Coma kan accem sè robbhu omor lao karo omor 18 bulân. Noraè kan accem. Èngghi. Nèka rèng lakè' nèka lho. Yâ bi' tao, yâ ghulâ rèng lakè' pon sampèyan to. Tapè mon rèng binè' olatè bân dinana apal kabbhi, Pak. Omor bârâmpa, Bu, potana sampèyan? 2 taon 2 bulân. Lahèr napa? Sennèn Paèng, tangghâl 2. Apal bân tangghâlla, Pak. Rèng lakè' panorè kan accem robbhu, ta' tao jâ. Èsoro aghâbây aghâ' apsa' apa. Èngghi. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè mangka-mangkana, mangkana ta' langkong. Torè mon bâdâ sala rèng binè', jhâ' pamaèn lèng-tempèlèngan. Jhâ' pamaèn dem-salèndemman, matana ghâr-jhâlângghâr, ampon, ta' lebur ghânto. Èngghi, non, ghi? Alhamdulillah. Anapa polana? Rèng binè' kènto sè èantos ridhona orèng la. Makè la dâ' remma'a bhâghussa amna nèka, non. Jadi, gitu. Makè la dâ' remma'a bhâghussa orèng binè', hajiyâ dâ' remma'a saos, ghântheng ibâdâna, rèng binè' kènto sè terro salametta, pagghun ngantos ridhona orèng la. Mangkana rèng lakè' pamaap, pamora maap, pamora nyapora, pamora anèser dâ' ka orèng binè'. Makè sala sakonè' ko' nyapora ka bâlè. Bâdâ ghuru jhân ghulâ ajunan, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Rahmatullah alaih, waliyullah kènto, ratona Madhurâ kènto. Pasèra? Syekhona Abdul Majid bin Abdul Hamid. Ghulâ ngèdhing dâri kompoyya kènto. Ibâdâna adhâbu ka jhân ghulâ. Iyâ, Kè Majid kènto. Dâlem lao', bâdâ dâlem dâjâ. Nyai kènto asareng Nyai Salma. Nyai Salma panganjuna. Nyai Salma, Nyai Salma. Kènto dhing la malem, dhing malem rabu è lao'. Apacca'an Kè Majid nèka, Nur, dhâbuna kompoyya. Dhâbuna Kè Abdul Qadir, rahmatullah alaih. Apacca'an è lao', èkèdhing monyèn pacca'an mbah kènto. Mbah binè' kènto adhâbu ka Salma, ka panganjuna. Mon kèyaèna kanjhi kanan, engko' kobâlâ tèdung, yâ, èkowa. Dhâbu nyai. Mon nyai, mon kèyaèna kanjhi kanan, mangko' kobâlâ tèdung, dhâbuna, dhâbuna. Dhing la dâpa' ka dâlem dâjâ, kèyaè kènto ajhi kanan. Ghumma dhika, èkowa dhâbuna kèyaè. Ghumma dhika, Nyi. Ajâwâb Nyi Salma, "Asarèn," èkowa. Sampè' tello kalè, "Ghumma dhika, Nyi, asarèn." Sampè' tello kalè, "Aku asarèn." "Enjâ', Ma, ta' tèdung jiyâ. Kèng èsoro kabâlâ tèdung ka bâ'na, yâ," èkowa. Padhâbu kèyaè. Tapè bulâ makè dâ' ridho bulâ ka dhika. Bulâ nyapora bulâ ka dhika. Soalla mon ta' èsapora bulâ, dhika ta' kèra maso' sowarghâ, tènè. Bulâ nyapora bulâ. Pagghun sanèka, tarètan. Subhanallah. Ka'dinto sè èpatarèng lakè', tarètan. Dhâddhi makè la sala rèng pagghun sapora. Makè la sala pagghun ridhona rèng lakè' aghili ka rèng binè'. Ana' malè salamet. Amin, Allahumma. Tarètan sè mulya. Kènto rèng lakè' rèng binè' kènto. Kan napa-napa. Sèttong, sèttong, erroh duwâ', sèttong ka'dinto. Mangkana tolong, sapora, Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ rèng lakè' apèsa bân binè, binè alakè apèsa bân, jhâ' ka'-bukka'an rahasiana lakè. Jhâ' ka'-bukka'an rahasiana binè. Mon bâdâ rèng ta' jârèya makè apèsa, kè tao kala dâ' iyâ la okorna Allah la. Dâ' nèka. Ta' osa mokka' anu, ta' osa. Kènto ampon okoran Ghustè Allah. Jhâ' mokka' rahasia, anapa? Pernah polong. Pernah polong. Jhâ' mokka'. Nah, ini mangka dâri parlona. Orèng mon apèsa, sè itu lho. Orèng mon apèsa bân binè, mon bân mattowa tadâ' urusan pèsa, Pak. Karena mattowa kènto, manto kènto ka mattowa, mahram ta'bid, mahram salanjhângnga sampè' ka alam akhirat. Makè apèsa, sè itu lho, pagghun mahram. Mangkana mon apèsa bân binè, mattowa èntarè, Pak, èntarè tekka' sabulân sakalèyan, Pak. Mon mattowa roko' opet, ngèbâ'aghi roko' opet sanèka lho, sabâdâ, dubâdâ. Mon andi' ngèbâ'aghi ghulâ bân kopi sanèka, Pak. Malah matennang masaè ka mattowa, kan. Èngghi, makè la pèsana, mon bân mattowa tadâ' pèsana, tarètan. Mangkana rèng lakè' kènto sè kaparlo ridho, nyapora, ma'apa rèng lakè' dâ' ka rèng, kan tello' orèng sè antos ridhona kènto, sèttong rèng binè' mon terro salametta ngantos ridhona orèng lakè'. Duwâ', ana' mon terro salametta ngantos ridhona orèng seppo. Ta' èngghi, Pak, èngghi? Pas nomer tello', santrè mon terro salametta ngantos ridhona ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. La ghuru kènto tarètan kaulâ sampèyan jhâ' langka dâ' ghuru, jhâ' langka dâ' ka ghuruna. Orèng langka dâ' ka ghuruna kènto sè partama musibah, paèlang apalan. Apalan kènto kaloppaè, Pak. Apalan èkaloppaè. Asal sè apal, èlang apalan kènto gara-gara langka dâ' ka ghuru. 20. Pas nomer 2, kalla lisanu, tompol lèsanna, Pak. Lèsanna tompol. Ta' èkaparcajâ bi' orèng, ta' èkèdingngaghi, lo tompol. Orèng langka dâ' ka ghuru ka'dinto. Nah, sè nomer 3 ka'dinto sè bahayana. Ghi padâ, ghuru ka'dinto orèng seppo samè, èngghi ka'dinto matèna ka'dinto mèskèn, Pak. Matèna fakir. Ponapa matè fakir ka'dinto? Matèna ka'dinto ta' nyango iman. Na'udzubillah. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' langka ka ghuru, jhâ' langka ka rèng seppo, jhâ' langka ka mattowa. Anapa jasana sè tello' ka'dinto kaulâ ajunan ta' bisa majâr. Ta' ghi, Pak, ghi? Masya Allah, luar biasa, ta' bisa majâr, Pak. Ka rèng seppo ta' bisa majâr, dhâddhi lè'-alè', lè'-alè', la-bhâlâ, tolong, torè jhâ' langka ka rèng seppo, torè jhâ' ghâbây kabiyasaan ro-nyoro orèng towa. Mangkèn ka'dinto polana cè' biyasana tarètan, ana' nyoro orèng towa ka'dinto. Sampè' kadhâng calanana èsoro sassa ka rembu'un. Bâdâ ta' ghi? Bânnya' ka'dinto, "Ya, Bu, calana sassa'aghi." Dhu, tarètan, mè' dhâddhi tarètan, jhâ' embu'. Mè' dhâddhi jhâ' bapa'. Masya Allah. Ka'dinto kèng la cè' tabhâligghâ ka'dinto. Jhâ' calana èsoro sassa ka embu'. Kalambhi èsoro sassa ka embu'. Bânnè la ajâgâ ka'dinto. Ta' bisa, ta' bisa barokah ka'dinto. Mangkana torè, kaulâ ajunan lè'-alè', alatè, alatè. Rè, mangkana ghellâ' èdhâbuwâghi. Tadâ' kaontongan, kabhunga'an dhunnya akhèrat kecuali èlmo sè manfaat bân pangatako' ka Ghustè. Lha sè bisa atowan ka rèng towana bu andi' èlmo ka'dinto. Kan sampè' bâdâ orèng nokol rèng towa bâdâ, kan? Ini kan la dipalang, bâdâ orèng, rèng emma'an. Emma'an èpatèppor bân dongkrak, Pak. Dongkra'an motor karo, jhâ' motor èatèng noro' to. Bi' dongkrak, padongkrak ètemmowaghi ka cèp-kacèpna emma'an. Nyalèp cèp-kacèpna tarètan. Cèp-kacèpan èmosoè bessè, iyâ kala cèp-kacèpan. Dhu, padâ remma' ajhing ana' macem ka'dinto. Mangkana torè, jhâ' ajhâr langka kaulâ ajunan. Pabhâghus akhlak ka rèng towa. Mangkana Rasulullah èalem, ya Allah, bânnè jâ-ghâjâ nè, Pak. Bânnè jâ-ghâjâ, bânnè kèng polana Nabi. "Wa innaka la ala khuluqin azim." Saongghuna sampèyan Muhammad nyatè panèka ing attasè bâbâtek sè agung. Dhâbuna Allah. Akhlak Rasulullah luar biasa, Pak. Mangkana sè èalem akhlak ka'dinto. Kaulâ ajunan torè ajhâr akhlak sè saè. Akhlak sè saè. Mon laènna bisa aobâ, kèng mon la akhlak bâbâtek la ta' saè, cè' malaratta ka'dinto. Mangkana kaulâ sampèyan molaè ghi' na'-kana' èajhâri, kan? Èngghi, mon aberri' ka ana' jhâjhân, èkala' bân sè kacèr bi' ana', "Oh, tanang bagus, tanang bagus, tanang bagus." Èajhâri, kan? Lagi, èberri' pèssè, kala tanang, oh, tanang bagus, tanang bagus, tanang bagus. Nèka ngajhâri akhlak, berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajhâr aturan ka'dinto akhlak. Mangkana torè kaulâ ajunan, pa, napa sè tamba bagus akhlak ka rèng seppo, sè biyasa ro-nyoro rèng seppo torè ambu, sè biyasa alabânan ka rèng seppo torè ambu, sè biyasa kerso alès ka rèng seppo torè ambu. Jhâ' kalako, ka'dinto kalakowan sè sanget matarapas, dâremma ghi, ma ta' saè dâ' dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto. Hadirin tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tur bhâdhân kaulâ hormati. Maka pessenan dâ' ka ana' Amna, kaulâ mangkèn mamolè Amna dâ' ka'dinto. Ècabâ'i compo', alhamdulillah, sakajârâng ala, insyaallah atamba èlmona sakonè'. Mandhârân èlmo ka'dinto sè èkaollè Amna bânnya' bhâi ma' sakonè', mandhârân dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, sè barokah. Sehingga dhâddhi orèng sè molja dhunnya akhèrat, bisa ato'at ka sè lakè', bisa ajhâlannaghi langkong-langkong, ajhâlannaghi parèntana Allah, bisa mabhunga dâ' Rasulullah. Saterrossa, kaulâ ka'dinto awakèlèn rombongan dâri bhisan lakè' sè èseppowè sareng Ustadz Sunardi sareng Pak Kelebun Ahmad sasarengan. Ca'èpon rombongan bhisan massra'aghi ana' sè anyama Salman Al-Farisi. Anyo'on tolong dhâri hal tèngka bân sapadhâna, mon bâdâ tèngka sè ta' saè, anyo'ona paènga'aghi ca'èpon, anyo'ona bimbingngaghi, karna Salman Al-Farisi kènto na'-kana' ngodâ bân pertamana abinè mangkèn panèka kowa. Ta' toman abinèyan karo pas samangkèn panèka. Dhâddhi, ompamana bâdâ tèngka-tèngka korang saè, ca'èpon Pa' Kalèbun, Ahmad, sareng Ustadz Sunardi, dhân kaulâ pasra dâ' ka orèng seppo kèto nyo'on tolong bimbingngaghi, nyo'on tolong paènga'aghi, kowa. Kèng bâdâ bunton, mon maènga' ta' langkong jhâ' ngangghuy pèkolan, nèko. Terapas sè ngangghuy pèkolan. Dhâddhi paènga' saos, bimbing, ara'aghi dâ' jhâlân sè karaddhu dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'ènto, bhâng-sombhâng, mon bhendher kènto murni paparèngnga Allah, mon sala murni dhâri budhuna atè kaulâ dhibi'. Bân dâ' ka Salman, tolong, Man, Amna, jâgâ'aghi lowar dâlemma. Masalah è dâlem ko' ta' tao, Man. Dhâbuna Kè Bagir, dhâbuna Kè Bagir, engko' ta' tao ajhubâ'ân nèko, wa. Tao abhâghussâ. Kèto pessenan ka potra-potrana Kè Bagir rahmatullah alaih, mandhâr ollè barokana, Pa'. Manabi Kè Bagir kènto amanto. Langkong-langkong Kè Nur sè amanto, rajâ katèngghina. Èngghi adhâbu Kè Bagir ka potrana Kè Nur. "Cong, Nur, èngghi, ko' ta' tao ajhubâ'ân, yâ, tao abhâghussâ, kowa. Ko' ta' tao ajhubâ'ân, ta' tao ajhubâ'ân, tao abhâghussâ." Artèna mon bâ' jhubâ' ta' ngèdingngaghi sanèka la. Sè ngèdingngaghi ko' bhâghussâ, kowa. Mola neng senneng, ko' senneng ngèdingngaghi. Mon ta' senneng, ko' jhâ' ngolè ka ko'. Dhâbuna kèyaè. Sapanèka jhughân dhân kaulâ. Èngghi. Dua, tolong, Salman Al-Farisi, jâgâ'aghi aoratta Amna. Jhâ' pabur-lebur mokka' aorat. Tolong, arè tugas sabâ'ân satèkè'. Tugas sabâ'ân. Engko' mon ngatèla Amna pakèyan sopan, cocok ka Islam, ko' bangga kè. Bhunga, alhamdulillah, tang santrè. Tapè mola ngatèla santrè, pas akang-bengkang, tarètan, wal iyadzubillah, pala. Apa engko' sè èkajâwâbhâ ka Allah lagghu'? Apa engko' sè èkajâwâbhâ ka ajunan Allah? Karna ghulâ ètanya'aghi bi' Allah. Ghulâ ètanya, "Ma' dâ' iyâ santrèna bâ'na?" Tolong Salman Al-Farisi. Ta' pegghâ' hubungan. Arè coma ghun molè rè. Mon hubungan batin pagghun kè bân ghuruna kè. Sampè' matè kè. Sampè' matè. Pagghun. Ta' pegghâ' jâ. Coma mangkèn molè. Ghulâ abâli. Amna èpabâli ka Amrin. Nèka èpabâli karna ampon la kawâjibhân sè ka'dinto. Manabi hubungan batin, sobung pegghâ'ân santrè bâ'na. Sampè' ka akhèrat. Pagghun ahubungan kènto, tarètan. Mangkana, tolong, jhâ' nyimpang dâri jhâlânna Ghustè Allah. Sakènto, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.